banyak sekali untuk peminat-peminat di Indonesia yang menyukai untuk modifikasi dari truk. Dan terutama mungkin untuk teman-teman yang sekarang ini sudah hadir di sini, silakan langsung saja berfoto. Tamu-tamu yang dari Sabang sampai Merauke bisa berkumpul di Stadion Maguwarjo Sleman. Tapi sebelum saya menyampaikan, saya mengucapkan selamat ulang tahun untuk PMJ yang ke-6. Semoga kedepannya menjadikan suatu komunitas yang lebih kompak, lebih solid, dan lebih baik dari apa yang sudah dijalankan selama 5 tahun. Oleh dunia langsung dibawa ke Bali dan 51 negara sudah menyaksikan dan juga mengakui bahwa karya bangsa Indonesia, yaitu salah satunya, salah duanya yang sudah dibawa, dan kali ini sudah bisa Anda lihat, tidak perlu dari negara lain, langsung dari negara sendiri bisa langsung melihat ada 2 karya, dan ini mereka sudah kita display di sebelah barat panggung ya. Oke, baik, mungkin langsung bisa dilihat dan juga bisa berfoto. Nah, kalau boleh tahu nih juga Pak, harapan Pak Nur untuk komunitas truk di Indonesia, terutama kan semuanya setiap tahunnya pasti setiap komunitas truk di Indonesia itu akan merayakan anniversary ataupun juga ulang tahun ya. Nah, itu harapannya untuk teman-teman semuanya yang juga mengikuti ataupun juga harapan kedepannya untuk teman-teman dari truk komunitas di Indonesia itu apa Pak Nur? Mau tanya jujur kok Mbak? Jujur dong, ya harus jujur ini. Sebenarnya Mbak, ya? Jawaban saya itu ada di driver-driver semua. Ada di driver semua? Ya. Apa Pak? Saya tidak tahu. Ada di komunitas-komunitas yang hadir ini semua. Apa itu Pak? Mohon maaf sebelumnya, Bapak Kepolisian dan yang lainnya. Kalau saya disuruh berbicara di atas panggung, saya tidak akan menutupi apa itu sebuah arti kejujuran. Dan saya tidak membawa apa yang namanya kebohongan. Ya. Karena pertanyaan ini tujuan saya, harapan. Bahasa harapan adalah keinginan. Tulus dari dalam hati. Bergetar Mbak, saya. Kenapa bergetar? Kenapa? Saya seorang driver Mbak. Betul. Iya, driver itu dari rumah Bismillahirrahmanirrahim mencari Nafkah untuk keluarga di rumah. Harus pergi jauh meninggalkan keluarga untuk beberapa lama. Betul. Banyak sekali medan-medan yang dilalui. pintar sekali. Kemudian Kalau pulang nggak bawa uang, apa otak kita? sedih. Tidak hanya sedih Mbak, sengsara. Betul, sengsara. Tidak bisa makan. Jadi kalau MC-nya nanyakan harapan, saya nggak banyak Mbak punya harapan. Saya sangat berharap semua komunitas yang hadir di sini, ayo kita sepakat, ayo kita bersatu, bentuklah satu simpul, bentuklah satu ikatan. Di Indonesia ini ada ratusan komunitas. Janganlah hanya menyelenggarakan anniversary hanya bertujuan untuk hura-hura. Jangan menyelenggarakan anniversary hanya untuk bersenang-senang. Kita perlu mementingkan yang namanya nasib seorang driver, nasib seorang pengusaha. Kita kalah dengan yang namanya perda dari pemerintah. Yang sekarang ini, disinilah Mbak, rasa perih sekali. Kenapa saya katakan perih? Kita butuh sosok orang yang mampu menyampaikan aspirasi dari driver ini ke pemerintah. Disinilah kita butuh yang namanya simbol dari komunitas ini untuk menjadikan perwakilan ke pemerintah. Ada beberapa komunitas yang hadir di sini. Saya sampaikan mohon maaf, kemarin diundang oleh RI1.
Bapak Jokowi. Iya betul sekali. Ada yang naik panggung, saya melihat, walaupun saya nggak datang, dari LTC dan PPPC yang mewakili dan Bu Ratna. Inilah Mbak, siapa nanti yang akan membawakan aspirasi kita sebagai komunitas atas dasar suara driver ke pemerintah. Di sini sangat dibutuhkan sekali, dan semua itu tugas dari seluruh semua Untuk bisa bersatu, menyatukan suara, menyampaikan aspirasi kepada pemerintah secara langsung. itu. Kalau kita berdiri di sini, ibarat satu lidi satu, tidak akan mampu untuk membersihkan ruangan. Tapi kalau kita satukan, ada beberapa ratus kita satukan, menjadikan satu, bisa menciptakan halaman itu bersih, menyampaikan aspirasi. Itu Mbak harapan kami. Wow, luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat Bapak Nur. Ini adalah suara hati dari beliau yang tentu saja mungkin Bapak dan Ibu semuanya atau juga rekan-rekan semuanya menganggap biasa aja. Tapi ternyata tanpa ada satu orang yang bersuara, itu juga tidak akan menjadikan atau menyuarakan hati, perihan hati, jeritan hati dari seluruh para driver truk di Indonesia. Jadi sekali lagi kami mohon rasa silaturahminya tolong dijaga. Kemudian satukan rasa yang punya persamaan nasib. Kemudian juga silahkan nanti bisa saling berkolaborasi satu dengan yang lain, karena suara hati ini sudah disampaikan oleh Ayah Nur. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ayah Nur. Terima kasih sekali Bapak atas waktunya. Tapi sebelum kami tutup yang kedua Mbak. Oh iya baik, masih ada tambahan? Saya pribadi sebagai manusia minta maaf apabila penyampaian saya ini menyinggung dengan instansi pemerintah, kurang berkenan dari rekan-rekan kita. Saya manusia biasa, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga sedulur yang dari Sabang sampai Merauke hadir pada hari ini. Ayo kita bersukaria di saat-saat seperti ini. Dinginkan kepala, kita nggak usah memikirkan untuk berjalan. Tapi pesan saya yang terakhir, tolong nanti setelah acara selesai, bawalah diri sendiri untuk keamanan, dan bawalah komunitas Anda. Dan sebagai penyelenggara TMJ hanya bisa mendoakan keselamatan di jalan. Itu Mbak. Amin, amin. Terima kasih Bapak Nur.